Äpple. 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 Trädgård. Hage. Trädgård. Hage. Trädgård. Hage. Trädgård. Hage. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Myra. Maur. Myra. Maur. Myra. Maur. Myra. Maur. Ko. Ku. Ko. Ku. Ko. Ku. Ko. Ku. Gris. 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 Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Björn. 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 Mus. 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 Lejon. Löve. Lejon. Löve. Lejon. Löve. Lejon. Löve. Äpple. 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 Trädgård. Hage. Trädgård. Hage. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Myra. Maur. Myra. Maur. Ko. Ku. Ko. Ku. Gris. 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 Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Björn. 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 Mus. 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 Lejon. Löve. Lejon. Löve. Räv. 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 Katt. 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 Kanin. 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 Groda. Frosk. Groda. Frosk. Groda. Frosk.
Groda. Frosk. Häst. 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 Arg. Sint. Arg. Sint. Arg. Sint. Arg. Sint. Hund. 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 Så. Dyrehage. Så. Dyrehage. Så. Dyrehage. Så. Dyrehage. Klocka. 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 Dörr. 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 Räv. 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 Katt. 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 Kanin. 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 Groda. Frosk. Groda. Frosk. Häst. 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 Arg. Sint. Arg. Sint. Hund. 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 Så. Dyrehage. Så. Dyrehage. Klocka. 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 Dörr. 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 Klassrum. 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 Stol. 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 Golv. Gulv. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Bok. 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 Vän. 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 Skrivbord. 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 Gryta. Gryt. Gryta. Gryt.
Gryta. Gritt. Gryta. Gritt. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Kropp. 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 Klassrum. Klassrummet. Klassrum. Klassrummet. Stol. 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 Golv. Gulv. Golv. Gulv. Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Bok. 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 Vän. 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 Skrivbord. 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 Gryta. Gritt. Gryta. Gritt. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Kropp. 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 Arm. Väpna. Arm. Väpna. Arm. Väpna. Arm. Väpna. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Öra. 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 Öga. Öja. Öga. Öja. Öga. Öja. Öga. Öja. Näsa. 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 Mun. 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 Fot. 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 Nacke. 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 Mat. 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 Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Arm. Väpna. Arm. Väpna. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Öra. Öra.
Öra. Öra. Öga. Öja. Öga. Öja. Näsa. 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 Mun. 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 Fot. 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 Nacke. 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 Mat. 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 Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Fisk. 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 Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Bröd. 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 Potatis. Potet. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Godis. Sukkertøy. Godis. Sukkertøy. Godis. Sukkertøy. Godis. Sukkertøy. Ris. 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 Socker. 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 Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Vatten. Vann. Vatten. Vann. Vatten. Vann. Vatten. Vann. Mjölk. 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 Fisk. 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 Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Bröd. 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 Potatis. Potet. Potatis. Potet. Godis. Sukkertøy. Godis. Sukkertøy. Ris. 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 Socker. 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 Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Vatten. Vann. Vatten. Vann. Mjölk. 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 Mjölk.
Förlåt. Unnskyld. Förlåt. Unnskyld. Förlåt. Unnskyld. Förlåt. Unnskyld. Brun. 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 Känna till. Vet. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Se. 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 Gå. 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 Säga. Fortella. Säga. Fortella. Säga. Fortella. Säga. Fortella. Söt. Ganska. Söt. Ganska. Söt. Ganska. Söt. Ganska. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Komma. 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 Stå. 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 Förlåt. Unnskyld. Förlåt. Unnskyld. Brun. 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 Känna till. Vet. Känna till. Vet. Se. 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 Gå. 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 Säga. Fortella. Säga. Fortella. Söt. Ganska. Söt. Ganska. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Komma. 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 Stå. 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 Hjälp. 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 Kolla på. Se. Kolla på. Se. Kolla på. Se. Kolla på. Se. Falla. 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 Sitta. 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 Sitta.
Sitta. Sitta. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Steka. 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 Göra. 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 Ha. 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 Ben. Bein. Ben. Bein. Ben. Bein. Ben. Bein. Köpa. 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 Hjälp. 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 Kolla på. Se. Kolla på. Se. Falla. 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 Sitta. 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 Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Steka. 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 Göra. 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 Ha. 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 Ben. Bein. Ben. Bein. Köpa. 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 Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Koka upp. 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 Springa. Löpa. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Spela. Spilla. Spela. Spilla. Spela. Spilla. Spela. Spilla. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Gråta. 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 Hoppa. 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 Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hoppa. Hoppa. Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Tacka. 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 Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Spela. Spilla. Spela. Spilla. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Gråta. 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 Hoppa. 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 Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Tacka. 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 Ha på sig. Ha på. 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 Vänta. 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 Fånga. Och fånga. Fånga. Och fånga. Fånga. Och fånga. Fånga. Och fånga. Molning. Skjut. Molning. Skjut. Molning. Skjut. Molning. Skjut. Dansa. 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 Tvätta. Vask. Tvätta. Vask. Tvätta. Vask. Tvätta. Vask. Sluta. Stoppa. Sluta. Stoppa. Sluta. Stoppa. Sluta. Stoppa. Dra. Tegna. Dra. Tegna. Dra. Tegna. Dra. Tegna. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Simma. Svämma. Simma. Svämma. Simma. Svämma. Simma. Svämma. Ha på sig. Ha på. Ha på sig. Ha på. Vänta. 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 Fånga. Och fånga.
Fånga. Och fånga. Molning. Skyt. Molning. Skyt. Dansa. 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 Tvätta. Vask. Tvätta. Vask. Sluta. Stoppa. Sluta. Stoppa. Dra. Tegna. Dra. Tegna. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Simma. Svømme. Simma. Svømme. Efter. Etter. Efter. Etter. Efter. Etter. Efter. Etter. Ner. Ned. Ner. Ned. Ner. Ned. Ner. Ned. Väder. Var. Väder. Var. Väder. Var. Väder. Var. Dö. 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 Lilla. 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 Av. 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 Tidigt. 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 Slips. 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 Ut. Uta. Ut. Uta. Ut. Uta. Ut. Uta. På. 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 Efter. Etter. Efter. Etter. Ner. Ned. Ner. Ned. Väder. Vær. Väder. Vær. Dø. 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 Lilla. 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 Av. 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 Tidigt. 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 Slips. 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 Ut. Uta. Ut. Uta. På. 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 På.
Tycka om. Som. Tycka om. Som. Tycka om. Som. Tycka om. Som. Leva. Bo. Leva. Bo. Leva. Bo. Leva. Bo. Mycket. Väldigt. Mycket. Väldigt. Mycket. Väldigt. Mycket. Väldigt. Kall. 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 Stor. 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 Torr. Törka. Torr. Törka. Torr. Törka. Torr. Törka. Bra. Flink. Bra. Flink. Bra. Flink. Bra. Flink. Igen. En gång till. Igen. En gång till. Igen. En gång till. Igen. En gång till. Närvarande. Nåvarande. Närvarande. Nåvarande. Närvarande. Nåvarande. Närvarande. Nåvarande. Smutsig. Skitten. Smutsig. Skitten. Smutsig. Skitten. Smutsig. Skitten. Tycka om. Som. Tycka om. Som. Leva. Bo. Leva. Bo. Mycket. Väldigt. Mycket. Väldigt. Kall. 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 Stor. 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 Torr. Törka. Torr. Törka. Bra. Flink. Bra. Flink. Igen. En gång till. Igen. En gång till. Närvarande. Nåvarande. Närvarande. Nåvarande. Smutsig. Skitten. Smutsig. Skitten. Små. Liten. Små. Liten. Små. Liten. Små. Liten. Häftigt. Kul. Häftigt. Kul. Häftigt. Kul. Häftigt. Kul. Snabb. Rask. Snabb. Rask. Snabb. Rask. Snabb. Rask. Dålig. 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 Dålig.
Dålig. Dålig. Ensam. Alene. Ensam. Alene. Ensam. Alene. Ensam. Alene. Nu. Nå. Nu. Nå. Nu. Nå. Nu. Nå. Rena. Ren. Rena. Ren. Rena. Ren. Rena. Ren. I. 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 Ledsen. Lei seg. Ledsen. Lei seg. Ledsen. Lei seg. Ledsen. Lei seg. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Små. Liten. Små. Liten. Häftigt. Kul. Häftigt. Kul. Snabb. Rask. Snabb. Rask. Dålig. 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 Ensam. Alene. Ensam. Alene. Nu. Nå. Nu. Nå. Rena. Ren. Rena. Ren. I. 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 Ledsen. Lei seg. Ledsen. Lei seg. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Lett. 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 Kort. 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 Hög. Höj. Hög. Höj. Hög. Höj. Hög. Höj. Stanna kvar. Uppehålla sig. Stanna kvar. Uppehålla sig. Stanna kvar. Uppehålla sig. Stanna kvar. Uppehålla sig. Ung. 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 Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Lång. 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 Långsam. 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 Långsam.
Långsam. Långsam. Långsam. Långsam. Gul. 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 Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Lätt. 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 Kort. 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 Hög. Höj. Hög. Höj. Stanna kvar. Uppehålla sig. Stanna kvar. Uppehålla sig. Ung. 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 Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Lång. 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 Långsam. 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 Gul. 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 Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Varm. Varmt. Varm. Varmt. Varm. Varmt. Varm. Varmt. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Grön. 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 Svart. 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 Grå. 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 Blå. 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 Färg. Farge. Färg. Farge. Färg. Farge. Färg. Farge. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Get. Geit. Get. Geit. Get. Geit. Get. Geit. Bröst. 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 Varm. Varmt. Varm. Varmt. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Grön. Grön.
grön grön svart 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 grå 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 blå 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 färg farge färg farge djur dyr djur dyr get geit get geit bröst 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 elefant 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 orm slange orm slange orm slange orm slange delfin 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 anka an anka an anka an anka an våt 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 låg lav låg lav låg lav låg lav axel skulder axel skulder axel skulder axel skulder tand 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 knä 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 armbåge albue armbåge albue armbåge albue armbåge albue elefant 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 orm slange orm slange delfin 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 anka an anka an våt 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 låg lav låg lav axel skulder tand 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 knä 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 armbåge albue armbåge albue
Tå. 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 Tumme. Tommel. Tumme. Tommel. Tumme. Tommel. Tumme. Tommel. Tillbaka. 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 Mage. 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 Tandläkare. Tandläge. Tandläkare. Tandläge. Tandläkare. Tandläge. Tandläkare. Tandläge. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Brandman. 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 Botten. Bunn. Botten. Bunn. Botten. Bunn. Botten. Bunn. Tå. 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 Tumme. Tommel. Tumme. Tommel. Tillbaka. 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 Mage. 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 Tandläkare. Tandläge. Tandläkare. Tandläge. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Brandman. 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 Botten. Bunn. Botten. Bunn. Jobb. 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 Familj. Familja. Familj. Familja. Familj. Familja. Familj. Familja. Farfar. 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 Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor.
Mormor. Bestemor. Mor. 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 Får. Far. Får. Far. Får. Far. Får. Far. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Moster. Tante. Moster. Tante. Moster. Tante. Moster. Tante. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Jobb. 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 Familj. Familie. Familj. Familie. Farfar. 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 Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor. Mor. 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 Får. Far. Får. Far. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Moster. Tante. Moster. Tante. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Sax. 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 Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Lim. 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 Frukost. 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 Middag. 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 Middag.
Middag. Middag. Middag. Middag. Kök. Köken. Kök. Köken. Kök. Köken. Kök. Köken. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Sax. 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 Penna. Blyant. Penna. Blyant. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Linjal. Harsker. Linjal. Harsker. Lim. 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 Frukost. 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 Middag. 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 Kök. Köken. Kök. Köken. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Gaffel. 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 Kniv. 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 Vegetabiliska. Grönsak. Vegetabiliska. Grönsak. Vegetabiliska. Grönsak. Vegetabiliska. Grönsak. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Kläder. Klär. Kläder. Klär. Kläder. Klär. Kläder. Klär. Hatt. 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 Stövlar. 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 Kjol. Skjort. Kjol. Skjort. Kjol. Skjort. Kjol. Skjort. Jacka. Jakke. Jacka. Jakke. Jacka. Jakke. Jacka. Jakke. Gaffel. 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 Kniv. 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 Vegetabiliska. Grönsak.
Vegetabiliska. Grönsak. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Kläder. Klär. Kläder. Klär. Hatt. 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 Stövlar. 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 Kjol. Skjort. Kjol. Skjort. Jacka. Jakke. Jacka. Jakke. Skjorta. Skjorte. Skjorta. Skjorte. Skjorta. Skjorte. Skjorta. Skjorte. Byxor. Buxor. Byxor. Buxor. Byxor. Buxor. Byxor. Buxor. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Strumpor. Socker. Strumpor. Socker. Strumpor. Socker. Strumpor. Socker. Fotboll. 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 Cykel. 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 Punkt. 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 Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Läsa. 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 Prova. Prövet. Prova. Prövet. Prova. Prövet. Prova. Prövet. Skjorta. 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 Byxor. Buxor. Byxor. Buxor. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Strumpor. Socker. Strumpor. Socker. Fotboll. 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 Cykel. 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 Punkt. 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 Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Läsa. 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 Prova. Prövet. Prova. Prövet.
Kock. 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 Förstå. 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 Skriva. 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 Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tala. Snakke. Tala. Snakke. Tala. Snakke. Tala. Snakke. Ringe. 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 Fylla. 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 Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Byta. Ändring. Byta. Ändring. Byta. Ändring. Byta. Ändring. Kock. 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 Förstå. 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 Skriva. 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 Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tala. Snakke. Tala. Snakke. Ringe. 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 Fylle. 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 Beröm. Ros. Beröm. Ros. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Byta. Ändring. Byta. Ändring. Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga.
behöver, tränga, ge, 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 svår, svar, svår, svar, svår, svar, svår, svar, lära sig, lära, lära sig, lära, lära sig, lära, lära sig, lära, avsluta, bli färdig, avsluta, bli färdig, avsluta, bli färdig, avsluta, bli färdig, äta, spisa, äta, spisa, äta, spisa, äta, spisa, resten, vila, resten, vila, resten, vila, resten, vila, dryck, dricka, dryck, dricka, lära, lära bort, lära, lära bort, räkna, tälla, räkna, tälla, behöver, tränga, behöver, tränga, ge, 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 svår, svar, svår, svar, lära sig, lära, lära sig, lära, avsluta, bli färdig, avsluta, bli färdig, äta, spisa, resten, vila, resten, vila, prata, snacka, prata, snacka, prata, snacka, prata, snacka, betala, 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 studie, studera, studie, studera, studie, studera, studie, studera, använda sig av, bruk, använda sig av, bruk, använda sig av, bruk, använda sig av, bruk, hacka, hugga, hacka, hugga, hacka, hugga, hacka, hugga, skaffa sig, få, skaffa sig, få, skaffa sig, få, skaffa sig, få, hitta, finna, hitta, finna, hitta, finna, hitta, finna, växla, byta om, växla, byta om,
Växla. Bytte om. Växla. Bytte om. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Måla. Maling. Måla. Maling. Måla. Maling. Måla. Maling. Prata. Snakke. Prata. Snakke. Betala. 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 Studie. Studere. Studie. Studere. Använda sig av. Bruk. Använda sig av. Bruk. Hacka. Hugga. Hacka. Hugga. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Hitta. Finna. Hitta. Finna. Växla. Bytte om. Växla. Bytte om. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Måla. Maling. Måla. Maling. Tå. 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 Hoppas. Håp. Hoppas. Håp. Hoppas. Håp. Hoppas. Håp. Leende. Smil. Leende. Smil. Leende. Smil. Leende. Smil. Sväng. Sving. Sväng. Sving. Sväng. Sving. Sväng. Sving. Tryck. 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 Följ. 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 Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Sova. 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 Hata. Hat. Hata. Hat. Hata. Hat. Hata. Hat. Ursäkt. Unnskyldning. Ursäkt. Unnskyldning. Ursäkt. Unnskyldning. Ursäkt. Unnskyldning. Tå. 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 Hoppas. Håp. Hoppas. Håp. Leende. Smil.
Leende. Smil. Sväng. Sving. Sväng. Sving. Tryck. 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 Följ. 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 Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Sova. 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 Hata. Hat. Hata. Hat. Ursäkt. Unnskyldning. Ursäkt. Unnskyldning. Dröm. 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 Sälja. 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 Låna. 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 Skrika. Ropa. Skrika. Ropa. Skrika. Ropa. Skrika. Ropa. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Njut av. Njut. Njut av. Njut. Njut av. Njut. Njut av. Njut. Kör. Köra. Kör. Köra. Kör. Köra. Kör. Köra. Döda. Drepa. Döda. Drepa. Döda. Drepa. Döda. Drepa. Borsta. Börsta. Borsta. Börsta. Borsta. Börsta. Borsta. Börsta. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Dröm. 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 Sälja. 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 Låna. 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 Skrika. Ropa. Skrika. Ropa. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Njut av. Njut. Njut av. Njut. Kör. Köra. Kör. Köra. Döda. Drepa. Döda. Drepa. Borsta. Börsta. Borsta. Börsta. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av.
Ha sönder. Gå i stycker. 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 Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Plocka. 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 Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Bära. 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 Passera. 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 Post. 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 Ful. Stygg. Ful. Stygg. Ful. Stygg. Ful. Stygg. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Blåsa. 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 Ha sönder. Gå i stycker. Ha sönder. Gå i stycker. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Plocka. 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 Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Bära. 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 Passera. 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 Post. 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 Ful. Stygg. Ful. Stygg. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Blåsa. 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 Besök. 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 Sätta. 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 Håll. Hålla. Håll. Hålla. Håll. Hålla. Håll. Hålla. Skicka. Sända. Skicka. Sända. Skicka. Sända.
skicka, sända, örn, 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 sur, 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 tjock, tryck, tjock, tryck, tjock, tryck, tjock, tryck, tvärs över, på tv-ers, tvärs över, på tv-ers, tvärs över, på tv-ers, tvärs över, på tv-ers, sjuk, jag vill, sjuk, jag vill, sjuk, jag vill, sjuk, jag vill, törstig, törst, törstig, törst, törstig, törst, törstig, törst, besök, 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 sätta, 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 håll, hålla, håll, hålla, skicka, sända, skicka, sända, örn, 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 sur, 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 tjock, tryck, tjock, tryck, tvärs över, på tv-ers, tvärs över, på tv-ers, sjuk, jag vill, sjuk, jag vill, törstig, törst, törstig, törst, både, båda, både, båda, både, båda, både, båda, bakåt, bakover, bakåt, bakover, bakåt, bakover, bakåt, bakover, svag, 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 snabbt, rask, snabbt, rask, snabbt, rask, snabbt, rask, runt, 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 stark, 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 bakom, bak, bakom, bak, bakom, bak, bakom, bak, höger, icke sant, höger, icke sant,
Höger. Ikke sant. Höger. Ikke sant. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Både. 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 Bakåt. Bakover. Bakåt. Bakover. Svag. Svak. Svag. Svak. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Runt. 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 Stark. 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 Bakom. Bak. Bakom. Bak. Höger. Ikke sant. Höger. Ikke sant. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Billig. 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 Rök. Röjk. Rök. Röjk. Rök. Röjk. Rök. Röjk. Bära. Bara. Bära. Bara. Bära. Bara. Bära. Bara. Hål. Höll. Hål. Höll. Hål. Höll. Hål. Höll. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Bra. Flott. Bra. Flott. Bra. Flott. Bra. Flott. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Ny. Roman. Ny. Roman. Ny. Roman. Ny. Roman. Innan. För. Innan. För. Innan. För. Innan. För. Frånvarande. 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 Billig. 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 Rök. Röjk. Rök. Röjk. Bära. Bara.
Bära. Bara. Hål. Höll. Hål. Höll. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Bra. Flott. Bra. Flott. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Ny. Roman. Ny. Roman. Innan. För. Innan. För. Frånvarande. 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 Runda. Run. Runda. Run. Runda. Run. Runda. Run. Seger. Seier. Seger. Seier. Seger. Seier. Seger. Seier. Förmögenhet. Formue. Förmögenhet. Formue. Förmögenhet. Formue. Förmögenhet. Formue. Steg. Skritt. Steg. Skritt. Steg. Skritt. Steg. Skritt. Göra. Poängsum. Göra. Poängsum. Göra. Poängsum. Göra. Poängsum. Par. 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 Mänsklig. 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 Fjäril. Sommarfugl. Fjäril. Sommarfugl. Fjäril. Sommarfugl. Fjäril. Sommarfugl. Torn. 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 Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Runda. Run. Runda. Run. Seger. Seier. Seger. Seier. Förmögenhet. Formue. Förmögenhet. Formue. Steg. Skritt. Steg. Skritt. Göra. Poängsum. Göra. Poängsum. Par. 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 Mänsklig. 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 Fjäril. Sommarfugl. Fjäril. Sommarfugl. Torn. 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 Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig.
Mot. Emot. Mot. Emot. Mot. Emot. Mot. Emot. Bro. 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 Älskling. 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 Levande. I live. Levande. I live. Levande. I live. Levande. I live. Resa. Reisa. Resa. Reisa. Resa. Reisa. Resa. Reisa. Vild. Vill. Vild. Vill. Vild. Vill. Vild. Vill. Ärta. Ärt. Ärta. Ärt. Ärta. Ärt. Ärta. Ärt. Hemlighet. Hemlig. Hemlighet. Hemlig. Hemlighet. Hemlig. Hemlighet. Hemlig. Klar. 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 Jaga. Jakt. Jaga. Jakt. Jaga. Jakt. Jaga. Jakt. Mot. Emot. Mot. Emot. Bro. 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 Älskling. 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 Levande. I live. Levande. I live. Resa. Reisa. Resa. Reisa. Vild. Vill. Vild. Vill. Ärta. Ärt. Ärta. Ärt. Hemlighet. Hemlig. Hemlighet. Hemlig. Klar. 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 Jaga. Jakt. Jaga. Jakt. Lögn. Å ligge. Lögn. Å ligge. Lögn. Å ligge. Lögn. Å ligge. Stolthet. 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 Bomba. Bombe. Bomba. Bombe. Bomba. Bombe. Bomba. Bombe. Måltid. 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 Måltid.
Måltid. Måltid. Glädje. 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 Chef. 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 Meddelande. Budskap. Meddelande. Budskap. Meddelande. Budskap. Meddelande. Budskap. Träffa. Truffet. Träffa. Truffet. Träffa. Truffet. Träffa. Truffet. Blod. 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 Mynt. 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 Lögn. Å ligge. Lögn. Å ligge. Stolthet. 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 Bomba. Bombe. Bomba. Bombe. Måltid. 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 Glädje. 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 Chef. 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 Meddelande. Budskap. Meddelande. Budskap. Träffa. Truffet. Träffa. Truffet. Blod. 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 Mynt. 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 Enorm. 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 Fängelse. Fängsel. Fängelse. Fängsel. Fängelse. Fängsel. Fängelse. Fängsel. Skede. Sena. Skede. Sena. Skede. Sena. Skede. Sena. Rösta. Stämma. Rösta. Stämma. Rösta. Stämma. Rösta. Stämma. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Muskel. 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 Schema. Ruta. Schema. Ruta. Schema. Ruta. Schema. Ruta. Färsk. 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 Färsk.
Färsk. Färsk. Färsk. Färsk. Hjälte. Hjält. Hjälte. Hjält. Hjälte. Hjält. Hjälte. Hjält. Vakt. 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 Enorm. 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 Fängelse. Fängsel. Fängelse. Fängsel. Skede. Sena. Skede. Sena. Rösta. Stämme. Rösta. Stämme. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Muskel. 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 Schema. Ruta. Schema. Ruta. Färsk. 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 Hjälte. Hjält. Hjälte. Hjält. Vakt. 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 Minne. Tillkommelse. Minne. Tillkommelse. Minne. Tillkommelse. Minne. Tillkommelse. Dal. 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 Bild. Bilde. Bild. Bilde. Bild. Bilde. Bild. Bilde. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Skog. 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 Examen. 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 Fabrik. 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 Kvinna. Hun. Kvinna. Hun. Kvinna. Hun. Kvinna. Hun. Mygga. Mygg. Mygga. Mygg. Mygga. Mygg. Mygga. Mygg. Samla. Samla in. Samla. Samla in. Samla. Samla in. Samla. Samla in. Minne. Tillkommelse. Minne. Tillkommelse. Dal. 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 Bild. Bilde.
Bild. Bilde. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Skog. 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 Examen. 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 Fabrik. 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 Kvinna. Hun. Kvinna. Hun. Mygga. Mygg. Mygga. Mygg. Samla. Samle in. Samla. Samle in. Galen. Gal. Galen. Gal. Galen. Gal. Galen. Gal. Drake. Drage. Drake. Drage. Drake. Drage. Drake. Drage. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Hud. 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 Sköldpadda. Skilpadde. Sköldpadda. Skilpadde. Sköldpadda. Skilpadde. Sköldpadda. Skilpadde. Modig. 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 B. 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 Flygplan. Luftfartøy. Flygplan. Luftfartøy. Flygplan. Luftfartøy. Flygplan. Luftfartøy. Bota. Kurera. Bota. Kurera. Bota. Kurera. Bota. Kurera. Galen. Gal. Galen. Gal. Drake. Drage. Drake. Drage. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Hud. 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 Sköldpadda. Skilpadde. Sköldpadda. Skilpadde. Modig. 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 B. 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 Flygplan. Luftfartøy. Flygplan. Luftfartøy. Bota. Kurera. Bota. Kurera.